saffiugassat Kuannersuarneersut soorlu uranimik thoriumimillu akullit Kinamut tunisaalernissaat ilimanarsimmat Naalakkersuisunit isummerfigineqartariaqartoq Inuit Ataqatigiinnit noqqaassutigineqarpoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit paaserusupparput Naalakkersuisut nunatsinni uranisiornissaq ammaallugu periarfissanik ammaarusulersimanersut imaluunniit qanoq isummersornersut. Tele-Postip Facebookikkut salluliutigineqarsimanera pillugu aamma Qanoruup naalernerani nutaarsiassiissaagut, ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilaqutariit siorna novembarip naalernerani periarfeerunneqartut timaattoqungasut politiinit sapaatiummat nassaarineqarput. Aasiaat Kujataata Kangiani Amiatsuarsuup Kangerluata Qinnguani umiatsiaaqqamik nassaartoqarsimasoq Aasianni politiit arfininngormat nalunaarfigineqarput. Tamatuma kingorna politiit qamuteralannik sapaatiummat ullaap tungaani misissuiartornerminni arnaq inersimasoq, angut inersimasoq, meerarlu ukiup aappaa avillugu ukiulik umiatsiaaqqap eqqaani nunami nassaaraat. Kinaassutsimik uppernarsaatinik nassaartoqarpoq kikkuunerilu uppernarsarneqarlutik. Suna pissutigalugu toqusimanersut ullumi misissorneqassasoq Aasianni politiit KNR-imut ilisimatitsissutigaat. Inuit pingasut ujaarineqartut siorna novembarip ulluisa 27-anni Aasianniit Niaqornaarsummukarnerminni periarfeerunneqarput. Taamani ulluni arfinilinni ujaasisoqaraluarpoq kinguneqanngitsumilli. Taavalu qulequtarisatsinnut saffiugassat Kuannersuarneersut soorlu uranimik thoriumimillu akullit Kinamit tunisaalernissaat ilimanarsisoq tallimanngormat Qanoruumi sammivarput. Tamanna Naalakkersuisunit isummerfigineqartariaqartoq illuatungiliuttunit Inuit Ataqatigiinnit kissaatigineqarpoq. Saffiugassat uranitallit Kinamut tunisaalernissaat ilimanarsisoq maani Narsap Kujataani Kuannersuarni piiaaviliornissamik suliniuteqartup Greenland Mining and Energyp januaarip qaammataani nalunaarutigaa. Inuit Ataqatigiinninngaanniit paaserusupparput Naalakkersuisut nunatsinni uranisiornissaq ammaallugu periarfissanik ammaarusulersimanersut imaluunniit qanoq isummersornersut. Ingerlatseqatigiiffimmut GME-mik 12,5 procentinik piginneqataasup Shenghe Resources Holding Corporation Ltd-p ingerlatseqatigiiffimmut China Nuclear Huaxing Mining Ltd-mut naalisarlugu Huaxingimut nutaamik suleqatigiiffimmik pilersitsineranik peqquteqarpoq. Huaxingilu Kinap naalagaaffianit pigineqarmat saffiugassanillu pisiortornissamut suliaqarnissamullu Kinap naalagaaffianit piginnaatinneqarmat saffiugassanik Kuannersuarneersunik pingaarnertut pisiortornissaa ilimanarsisoq nalunaarummi uani ilaatigut allaqqavoq. Tamannali Inuit Ataqatigiinnit isornartorsiorneqarpoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit nunatsinni uranisiortoqannginnissaa taanna ammasumik, ersarissumik, unneqqarissumillu oqariartuutigisartareerparput. Upperigatsigu ataatsimoorfitsinni aatsitassarsiorfeqarsinnaasoq aammalu tamakkua massakkut ammarallit aallartereertut suliffinnillu tunniussisut nunatsinni. Kuannersuarniillu saffiugassanik uranitalinnik Kinamut tunisisalerneq aallartinneqassanersoq Naalakkersuisunit ersarissumik oqaaseqarfigineqartariaqartoq Múte Bourup Egede isumaqarpoq. Pingaarnerpaarpaaq tassaavoq Naalakkersuisut uani suliami qanoq isumaqarnerminnik ersarissumik aammalu unneqqarissumik oqariartornissaat piffissanngorpoq. Inuit Ataqatigiit isornartorsiuinerat pillugu aatsitassanut naalakkersuisoq Erik Jensen aallakaatitsivimmi pulaartorerusussimagaluarparput, iluatsinngilarpulli. Kalaallit Airports A/S-ip pisortaanera Stephen Ulrik Lynge atorfimminit ullumi soraartoq Kalaallit Airport Holding A/S-ip siulersuisuisa tusagassiuutinut nalunaarutigaat. Isumaqatigiissuteqarneq tunngavigalugu suliunnaartoq siulersuisuni siulittaasup Johannes Egmont Hansenip KNR-imut oqaatigaa. Aningaasaqarnermut pisortaq Peter Wistoft siulersuisunut pisortaanertut atorfinitsitaagallartoq pisortaanermillu allamik pissarsiorneq maanna aallartereersimasoq ilanngullugu allapput. Nunatsinni silap qanorinnissaanut ilimasaarutit sukumiinerusut DMI-p nittartagaani takuneqarsinnaanngorput. Danmarkimi silasiorfik nittartakkaminik dmi.dk-mi nutarterimmat nunatsinni sumiiffiit 601-it silasiorneqarsinnaanngorput. Nutarterneqannginnerani sumiiffiit 47-innaagaluartut. Silamut ilimasaarutinik pitsaanerusunik atuisutsinnut paasissutisseerusuppugut. Nittangertassappat anorlissappalluunniit aalisarnianut piniarnianulluunniit sila atoruminassanersoq ilisimaneqarniassammat. DMI-p pisortaa Marianne Thyring nutarterinermut atatillugu ilaatigut taama oqarpoq. Danmarkimi katersugaasivissuup nunattalu katersugaasivia suleqatigiillutik UNESCO-p kulturikkut kingornussassatut toqqagai ilisimatusarfigineqalerput. Qeqqata Kommunianiittoq Aasivissuit Nipisat Kommune Kujallermiittorlu Kujataa ukiut siuliini UNESCO-p kingornussassanut allattorsimaffianiilersut maanna ilisimatusarnikkut misissuiffigineqartussanngorput. Inuiaqatigiit ikittunnguit qanoq iliuuseqarnermikkut ukiuni tuusintilinni pinngortitami peqqarniitsumi inuuniarsimanerat ilisimatusarnermi suliniutaavoq. Periutsit nutaanerpaat atorlugit kalaallillu ilisimatusarnermik suliaqartut suleqatigalugit aamma inuit nunat taakkua eqqaani najugaqartut suleqatigissavagut, Danmarkimi katersugaasivissuup pisortaa Rane Willerslev oqarpoq. Kalaallit Danmarkimi peqqissartut angerlarsimaffiat siunissami qanoq atorneqarnissaa suleqatigiissitap misissuiffigisussanngorpaa. Kalaallit peqqissartut angerlarsimaffianni najugaqartut atugassarititaat pitsaanerusinnaagaluaqisut peqqissariartartup oqaatigaa. Maani Københavnimi kalaallit peqqissartut angerlarsimaffianni atugassarititaasut naammaginannginneri pillugit Naalakkersuisunut ilaasortaasimasup Suka K. Frederiksenip peqqissartut atsiornerannik siorna katersivoq. Aa, sinneqarsinnaasut arlariupput. Peqqissariartortummi amerlanerpaartaat Danmarkimi suliaritittarput. Kræftimik nappaateqartut assersuutitut Suka K. Frederiksenip eqqaavai. Taakkulu suliaritinnerminnut atatillugit akiuussutissartik pitsanngortissagunikku nerilluarnissaq pingaaruteqartoq nassuiaavoq. Unalu qaammat kingulleq kalaallit peqqissartut angerlarsimaffianni najugaqartilluni ineqartut nerisassaasa allattorsimaffiat kimeqanngippallaannik sassaalliisarnerat takussutissatut nassiuppaa. Nerisassaqarneq nukittorsarnissaq pingaaruteqartorujussuartut inissisimasarpoq. Kisianni taakku nerisaqarnera uparuartornikuuarput siusinnerusukkut oqariartuutigalugu taanna iliuuseqarfigineqarsinnaasut imaaliallaannaq peqqissartumut pitsaanerusumik kinguneqarluni. Taannalu iliuuseqarfigineqarsinnaaneqanngilaq maannakkut piffissaq sivitsortumik. Maannalu aalajangerneqarpoq suleqatigiissitaq sumiiffimmi nalilersuissasoq. Atuisut assigiinngitsut naammagittaalliortarput soorlu nerisat tungaatigut, allallu tungaatigut, kisianni aamma illuatungaani saatikkusukkatsigu ila nunat Kalaallit Nunaata avataanut misissortikkiartorneq, suliaritikkiartorneq ingerlanneqartarpoq Kalaallit Nunaanukarneq ajoramik ila. Suleqatigiissitami ilaasortaapput sulisut peqqissartut peqqinnissaqarfimmilu sulisut. Taakku Danmarkimi peqqissartut angerlarsimaffiata siunissami qanoq atorneqarnissaa pillugu nalilersuissapput. Nalunaarusiaq utaqqinngikkaluarlugu takusinnaagutsigu, oqaloqatigiinnerni ima aaqqiinnagassanik peqartoq, taava soorunami qeqatasuuliortoqassanngilaq, sapinngisamik pitsaanerpaamik sullissinissaq anguniarlugu taakkua oqaloqatigiinnerit ingerlanneqartussaammata. Maannalu misissuisoqalernera Suka K. Frederiksenip nuannaarutigigaluarlugu isumalluarfigigaanngilaa. Tassami isumalluarniarpunga soorunalimi kinguneqartumik ingerlanneqarsinnaagimaassasoq. Kisianni neriuutiga annikittutut inissisimasoq oqaatigisariaqarpara. Suleqatigiissitap kalaallit peqqissartut angerlarsimaffiata siunissami ingerlanneqarnissaa ukiup affaata tulliuttup ingerlanerani nalilersussavaa. Nunaqarfiit ilaanni utoqqaat pisortanit ikiorserneqarnissamik pisariaqartitsisut ikiortissaassuapput. Tamanna peqqissutsimut ilaqutariinnermullu inatsisinullu atuutsitsinermut naalakkersuisup Martha Abelsenip Eqalugaarsunni innuttaasunik arfininngormat ataatsimiisitsinerani oqaluttuarineqartut ilagaat. Eqalugaarsummiut massakkut 50-it missaannik amerlassuseqarput. Naalakkersuisut sinnerlugit. Naalakkersuisuni ilaasortaq Martha Abelsen arfininngormat innuttaasunik ataatsimiititsimmat utoqqaat angerlarsimaffimmi ikiorteqarnissamik pisariaqartitsigaluarlutik ikiorserneqarneq ajornerat ataatsimeeqataasut arlaqartut saqqummiuppaat. Maannakkumut sukkasuumik inuerikkiartorpoq Eqalugaarsuit. Tassani ilaanni uanga ernumik ammartarpunga, taamatut ukioqalertareeratta utoqqalilerluta. Taavami sapililerutta kikkut sulisorissavarput, kikkut sullississavaatigut. Eqalugaarsummiut ilaat aamma aliasulluni ikiortissaaleqinerminik oqaluttuarpoq. Uagut ikiortussaneq ajornarnermi. Qutseeraluaraanni kommunaltaaffiani Qaqortuminngaanniit tuttaqassanak utoqqaali. Malene Petrussenip uiaq qaratsaminik aanaartoorsimavoq, namminerlu aamma utoqqalilerami. Aaminillu misissugaatilluni Qaqortumi peqqinnissaqarfimmut misissugaatillattaasarpoq. Uini angerlarsimaffimmi ikiorteqartinneqanngitsoq ilaatigut sapaatip akunnera qimattariaqartarsimavaa. Angallarikkaluarpoq kisianni igasinnaannginnami. Nerisassiorneqartaraluarpoq siullermik qimakkaangakku. Utoqqaligamillu angerlarsimaffimminni ikiorteqarnissartik pisariaqartittaraluarlugu qamunga nunaqarfimmi aqutsisut allaffianut saaffiginnissuteqartarsimagaluarput. Saaffigisassagaluit tamaani saaffigigaluarlugit naluarput uanga oqarsinnaanngilaq. Taama makisarami. Neriuutigivara Qaqortuminngaanniit iluamik nassuiaateqartillugu. Angerlarsimaffimmi ikiortissaaleqisut saaffiginnikkaangamik sooq akineqarneq ajornersut pillugu Kommune Kujallermiit ullumikkut akissuteqartitsisinnaasimanngillat. Soorlu inatsisiliortutut. Naalakkersuisunulli ilaasortaq kommunimut pineqartumut taamaallaat innersuussuteqarsinnaanerarpoq. Killeqarami uagut akuleruffigisinnaasagut. Kisianni soorunami pisussaaffitik naammassinngippatsigit. Pisussaavugut uagut pisortatut, pisortungaanninngaanniit iliuuseqarnissamut tikkuussissalluta. Angerlarsimaffimmilu ikiortissaaleqisup tikeraarneqarnertik iluaqutaassasoq neriuutigaa. Neriuppunga iluaqutaassasoq. Ikikkaluaqalit nunaqqatigiit. Qujaqaanga taakku aggermata. Martha. Malene. Malene. Naalakkersuisuni ilaasortap Martha Abelsenip Eqalugaarsunni innuttaasut naammagittaalliutaat pillugit kommunimut apuussaqassalluni aamma neriorsuutigaa. A desplegar el sistema de armas. Venezuelap præsidentiata Nicolás Madurop Venezuelami præsidentimut qinersisoqarnissaanut suaaruteqarnissaa nunat EU-meersut arlallit piumasaraat. Nunalli EU-miittut taama piumasaqarnerat Nicolás Madurop akuersaarumanngilaa. Nunat arfineq-marluk, Tuluit Nunaat, Frankrig aamma Tyskland taakkununnga ilaallutik Madurop Venezuelami præsidentimut qinersisoqarnissaanut nalunaaruteqarnissaa piumasaraat. Nalunaarutiginnittoqarnissaa ippassamut sapaammut killilerlugu. Madurollu piumasaqaat eqquutsinngippagu EU-mi nunat arfineq-marluk taakku Venezuelami illuatungiliuttut siuttuat Juan Guaidó præsidentiugallartutut pisortatigoortumik akuersaarniarpaat. USA-p, Canadap, Australiap nunallu Latinamerikameersut arlallit Juan Guaidó Venezuelami præsidentiugallartutut siusinnerusukkut akuerereerpaat. Paavi Francis oqaluttuarisaanermi immikkut taasarialimmik imeraatarinut tikeraarpoq. Tikeraarneralu ullumi aallarnerlugu tikilluaqquniarlugu kunngissamiit præsidentip tullersortaaniit ministeriunermiillu persuarsiutigineqartumik Abu Dhabimi tikilluaqquneqarpoq. Paavip tikeraarnermini upperisarsiortut muslimit qullersai ilaatigut naapissavai. Tamaanilu aamma siullermeerluni pisortatigoortumik oqaluussissaaq. Aqagu oqaluussilerpat inuit 135.000 missaanniittut peqataanissaat naatsorsuutigineqarluni. Paavi Francisip tikeraarnini nalunaaquttap akunnerinik 40-nik sivisussuseqartoq aqagu naammassissavaa. Nuummi Aputinik ukiuni aqqanilinni ilusilersuisoqarsimanani ukioq manna ilusilersuisoqaqqittussanngortoq Japanip avannaani Sapporomi pisarneq malillugu Aputinik ilusilersuisoqarpoq. Aputit ilusilersukkat 200-upput, takusinnaasatsitullu nuannarineqarluartunut allaat soorlu Star Warsikkut assilillugit ilusilersuisoqarsimavoq. Sapporomi Aputinik ilusilersuineq soqutigineqarluartarpoq. Inuillu 2 millionit sinnerlugit Aputinik ilusilersukkat ukioq manna takuniassagaat aaqqissuisuniit naatsorsuutigineqarpoq. Apummit ilusilersuinermit Iluliarsuarmut saassaagut, tamatumuuna Canadamut ikaarsaalaariarta. Iluliarujussuaq Kalaallit Nunaaneersoq una Canadamiut frimærkiani assitaliunneqarpoq. Kalaallit Nunaata avannaaniit iluliarsuit Canadap nunaata immikkoortuanut Newfoundlandimut ukiut tamaasa aqqusaartarput. Unalu iluliarujussuaq illoqarfiup Ferrylandip eqqaani assiliisartumit Michael Windsorimit assilineqarpoq. Frimærki Canadamiit nunanut tamalaanut nassiussiniarnermi atorneqartussatut naatsorsuussaavoq. Immap naqqatigut kaapili pillugu Facebookikkut nalunaarummik salluliutaasumik sapaatip akunnerata naanerani ingerlaartitsisoqattaareersorlu nalunaarut Tele-Postimit nassiussaanngitsoq Tele-Postip maanna erseqqissaatigaa. Nalunaarut salluliutaasoq Tele-Postimiillu nassiunneqarsimasutut isikkuligaq Facebookikkut sapaatip akunnerata naanerani ingerlaartinneqarpoq. Nalunaarummi salluliutaasumi imaatigut kaapili uumasunit ilaatigut mikkanneqarsimanerarlugu allaaserinnittoqarpoq. Nalunaarullu salluliutaasoq Tele-Postimit nassiussaanngitsoq suliffeqarfiup maanna erseqqissaatigaa. Imaatigut kaapilit suliarineqarnerannut nutaarsiassat kingulliit Tele-Postip nittartakkaminni telepost.gl-imi alakkarneqarsinnaaneri aamma kaammattuutigaat. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit, tassanittaaq Radioavisit tusarnaanngitsoorsimagukkit tusarnaarsinnaallugillu TV-kkut aallakaatitat allat aamma isiginnaarsinnaavatit. Unnussiorluarisi.